Watoto, kama unataka kuwa kama Doris, uache kukeketwa. Kitu cha pili, ukienda shule ufanye bidii. Kitu cha tatu, uwe na tabia nzuri. I want to put it in vernacular. Abanyaruka. And I want to be very frank. Inse, ukora igumule na ifimbo bya habari. Uko igerera abana abayiseketali aba muri abaraba be. Asenye tubade so many challenges. Omonyaruka. Muna kwaro kiwa. Iga bantu bakoranga kwa beiro omuntu omonene. Unga kwa Abwenerete. Onye bono tutaite gufumba abantu nga bado na abana mule. Kamuranje mo basa kwaro kiwa. Mama gagote igento munekyo naboko andote ino no mugambi no muchifu ore yangegali igento kende ekero kwaro kiu barumwa kabere ngano monto manene no nyine bisi bikunya gogochesera muno moisu ya gochesera ntu abana abaisike toko babwango miaka 8 kianda naboko nyoro mwana bwango toko bantu kubwaba mura nari kubasaba ai muno konyoro bolito kore under age ai wakubire mota ito kuba mwana korora omote oli obutoire otaraba abanyaruka bali ndegeryango okonyoro momura osomosacha kiara basacha lero nabo konyora bali muna batali okogokwanire nchiro tatageti tebi mamu mino onye to konya gote mamu mino tebi no nyine anti yao orange oko igungo mwana nare otacherunse kamura ancho mwana oitabasa gwesibia tabasa gusibino ene yanga nto konyora evidence nando muntu muno yokorere Omosacha ne Inse ngota ko Akenyakenyeru eseso ego ikero no muntu mube kabisa onye motaete abana babaya muno mu county MP babe mino yote neina okorogubeti abana baito basome nani babe ne chitabichingia naboto kunyara ko bakwanira iga bana chinyaruka titangani kenda ekanisa elia kabere koko gende skuru ayokoro umuki. I don't expect you mwana we skuru class 8, class 1, nursery, kabwate simi. Ekiara tima ito yomo wakira. Afo idi kabisa kubwata jisimi, mada mno kuchaka utware simi kwa chakira utwara customers. Na customers ya bumba buga tibia sara. Iko nalo ko batay, nande ntoka endera ko bakwanira, nande ntoka endera ko bakwanira. Abana aba ekero nonyina abayibuli mbale ga iganta ito ko batay. Tinda teba ngabana bamura nababe abana mura nabarabu nabaya bali nabarabu bali ndu kyegera nkonyorora bangina banene